Как не было зимы в городах и селах, и никогда б не знали мы этих дней веселых. Не кружила б малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня, кабы, кабы, кабы. Не петляла бы лыжня, кабы, кабы, кабы. Кабы не было зимы, а все время лето, мы бы не знали кутерьмы новогодней этой. Не спешил бы Дед Мороз к нам через ухабы, лед на речке бы не замерз, кабы, кабы, кабы. Лед на речке бы не замерз, кабы, кабы, кабы. Кабы не было зимы в городах и селах, и никогда б не знали бы этих дней веселых. Десь там пальчики, а там жопу то дала, але добре. На сталь Толя! Тут Толян з Валюхою прикалується. Аби без трави обійшлося. Дивимося. Боже, біжи, біжи, брат, тормози, тормози. Це вони в нас їдуть чи що? Ні! Стой, стой, Гріша, стой, бо ці клієнти. Але ці далеко. Пацани попали. Гріх пішов, гріх. Короче, ми вирішили устроїти тут такі маленькі соревнования. Значить, учасники починають зверху. Виграє той, хто перший з'їде донизу, оббіжить вокруг того ската і знов своїм снарядом, короче, своїм автомобілем вибіжить наверх, той виграє. Перше місце нагороджується пачкою тук. Погризали. Ну, якщо щось станеться. Все, всім удачі. Ну, давай. Один. Два. Трохи не чесно, але Толя б'є. Чого, чесно? Так що гірше. Стоп, знято!
Все, живи, здорові, жива мала. Да. Живи.